Kangerlussuarmi mittarfik heliportinngortinneqarani mittarfittut minnerpaamik 1500 meteriutillugu siunissami atorneqassasoq Naalakkersuisut siunniuppaat. Qeqqatali borgmesteriata tamanna naammaginngilaa. Matusinissaagaluaminngaanniit, heliportiinnanngortinnissaagaluaminngaanniit talliartortinneqarnera Naalakkersuisuninngaanniit taanna iluarisimaarpara, kisianni erseqqissaatigissavara uagut 1500 meteriunissaa kissaatiginngilarput. Angallanneq, innuttaasut peqqissusaannik misissuineq najukkamilu ataatsimiititalianut qinersineq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatitta ilaat, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqariarta, una arnaq tassaalerpoq Doris J. Jensenip tunuarnerata kingorna peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisunngortoq. Martha Abelsenimi Siumumi politikeritut misilittagartuujusoq naalakkersuisussatut innersuunneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ullumi saqqummiuppaa. Taamaalilluni akisussaaffiit Doris J. Jensenip oktoberip 17-ianni tunuarnerata kingorna Erik Jensenimit tiguneqarsimagaluartut Martha Abelsenip amerlanerussuteqartunit akuerineqarluni naalakkersuisunngornermini akisussaaffigiligai. Taava mittarfinnut tunngasunut saassaagut. Kangerlussuarmi mittarfik heliportinngortinneqassanngilaq, mittarfilli minnerpaamik 1500 meteriussaaq. Angallannermut naalakkersuisup Simon Simonsenip Kangerlussuarmi innuttaasut nunaqarfimmi aqutsisunut ilaasortat Qeqqatalu Kommuniani borgmesteri ataatsimeeqatigereerlugit taama naqissusiivoq. Taamaalilluni Naalakkersuisut politikkertik saqqummiuppaat. Naalakkersuisut Kangerlussuup siunissaa pillugu siusinnerusukkut isumaat ersarissumik saqqummiunneqarsimanngilaq. Kangerlussuullu siunissaa pillugu kommunit attuumassuteqartut suleqatigineqassasut angallannermut naalakkersuisup oktoberimi oqaatigaa. Simon Simonsenillu septemberimi nassuiaatigaa mittarfiup takissusissaa pillugu periarfissat tallimat suliarineqarsimasut mittarfiullu siunissaa pillugu periarfissat taakkua qanoq akeqassanersut oqallinnermi atorneqassasut. Mittarfilli 1500 meterimiit takinerunissaa Qeqqata Kommuniani borgmesterimit Malik Berthelsenimit kissaatigineqarpoq. Matusinissaagaluaminngaanniit, heliportiinnanngortinnissaagaluaminngaanniit talliartortinneqarnera Naalakkersuisuninngaanniit taanna iluarisimaarpara, kisianni erseqqissaatigissavara uagut 1500 meteriunissaa kissaatiginngilarput, minnerpaamik 2810 meter piumasaqaarput. Kisianni tassa oqaatigineqarpoq heliportinngortinneqassanngitsoq. Taamaammat 1500 meteri naammanngila? Aap, naammanngilaq, pissutigalugu umiarsuit takornariartaatinik ilaasorpassuaqarlutik Kangerlussuarmut tikittartut timmisartorsuit angisuut pisariaqartippaat, taamaattumik 1500 meteri atorfissaqartinngilarput Kangerlussuarmi. Kangerlussuup siunissaa pillugu suleqatigiissitami eqqartuinerit ingerlassasut Simon Simonsenip ilisimatitsissutigaa. Kommunini aamma Namminersorlutik Oqartussani atorfillit suleqatigiissitamiipput. Narsarsuup eqqaani kangerluk ukiup sikuanik sikujaarnera Disko Line A/S-ip Narsarsuarmut Narsarsuarmiillu angallassiniarnerinut ulluni makkunani kipisoortitsimmat ilaasussarpaaluit suli kinguaattooqqapput. Ullumikkut angalaniat Kujataaneersut Narsarsuaq aqqusaarlugu ornittanut ingerlaqqittussat 62 suli kinguaattooqqapput. Taakkunannga ilaasussat Nanortalimmeersut, Qaqortumeersut, Narsameersullu 43 qulimiguulimmik ullumikkut Narsarsuarmukaanneqarsinnaasimapput. Kinguaattoortoqarneralu pissutaalluni Air Greenlandimut ilaasussaraluit 19-it ilaatigut ulluni pingasuni kinguaattoorlutik Narsarsuarmi unnuisariaqartassapput. Angallat Adolf Jensen ukiup sikua aqqusaarlugu Narsarsuup tungaanut ingerlasinnaasoq Disko Linemiit ullumi aqagulu attartorneqartussaammat ilaasussat katillugit 37 immikkut ittumik Adolf Jensenimut ilaallutik aamma Narsarsuarmukaanneqarsinnaassapput. Narsarsuup eqqaani kangerluk Tunulliarfik ukiup sikuanik taamak sikujaartigissasoq Disko Linemiit naatsorsuutigineqarsimanngikkaluarpoq. Sikummalli ulluni makkunani Disko Linep Kujataani angallassinissamut pilersaarutai annertuumik allanngortiterneqartariaqarsimapput. Narsarsuup eqqaani kangerluup Tunulliarfiup sikuniapiloornera Disko Linemut puaasoortitsivoq. Tassa ukioq kingulleq ukiuunerani, tassa ukioq naallugu angalasinnaasimavunga sikunikuunngimmat. Taava naatsorsuutigisimagaluarparput aamma ukioq manna taamaassalluta. Tunulliarfiup ukiup sikuanik sikuiaranera pissutaalluni Tiger 37 uku ilaasussanik Narsarsuarmukaasuisaraluartut massakkut Qaqortumiit Nanortalimmut Narsamullu taamaallaat ilaasunik angallassisinnaagallarput. Tigerit Nanortaliup eqqaani atorneqarput nunaqarfinnut taavalu Qaqortup Narsallu akornanni. Angalaniarneq ilungersunaraluaqisoq qulimiguulik una Bell 212 qulingiluanik ilaasoqarsinnaasoq ataasiinnaq Kujataani massakkut isumalluutigineqarpoq. Decembarip aallaqqaataaniit aatsaat Bell 212-ut attartorneqartut ukiuunerani marluusarnissaanik Air Greenlandip Disko Linellu isumaqatigiissutigisimammassuk tamanna imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaasimanngilaq. Pilersaarutit malillugu isumaqatigiissullu Air Greenlandimi malillugu decembarip aallaqqaataani helikopterit aatsaat marlunngortussaagamik, taava massakkut periarfissaqarnata allamik attartornissatsinnut. Kujataaniillu angalaniat Kujataanullu angalasussat ornitaminnut apuunnissaat ulluni kingullerni tulliuttunilu kinguaatorfiugaluaqisoq angalasussat ornitaminnut apuunnissaat isumagineqassasut Disko Linemiit neriorsuutigineqarpoq. Piffissami qaninnermi taamaakkallassaaq. Kisianni una pilersaarutit naammasseriarutsigu tassa anguniarniarparput ullormi tassani apuuffissaminni apuuttarnissaat. Ippassaq oktoberip 24-aniit ataasinngorpat 29 ilanngullugu Kujataani illoqarfinniit Narsarsuarmut Narsarsuarmiillu qulimiguulimmik angallassinissat allanngortinneqarneri pillugit ilaasussat Disko Linemiit nalunaarfigineqareersimapput. Suliniummik najortumik taasamik pilersitsinikkut meeqqat tamarmik illersorteqarnissaminnut periarfissaqalissapput. Maanna ilinniartitaanerup nutaap Inatsisartut inatsisaanni suliniutigineqartoq meeqqat tapersersorneqarnissaannut suliniut piviusunngortussanngorpoq. Namminersorlutimmi Oqartussat Isumaginninnermut Aqutsisoqarfiat ilinniartitaaneq nutaaq pillugu peqatigiiffimmut kalaallit meerartaannut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarpoq. Ulloq Kalaallit Nunaanni Kommuninut nuannersuuvoq. Maannami meeqqat kikkulluunniit isumaginninnermi suliani meeqqanut imminernut tunngasuni illersorteqartinnissaat neqeroorutigisinnaalereerpaat. Tamanna inatsisitigut piumasaqaataavoq maannamut kommuninit piviusunngortikkuminaassimasoq. Siunissamili taamaaliorsinnaalerput, Nicki Berthelsen, peqatigiiffik Kalaallit Meerartaanni Allattoqarfimmi pisortaq oqarpoq. Sorsunnersuit aappaat. Aamma nunatsinni nipilersornikkut sunniuteqarluarsimasut sumi. Ilaatigut taakkuupput frimærkini arfinilinni Tele-Postip ataasinngormat saqqummersitaani assiliartaliunneqartut ilaat. Aammali Kujataani nunalerinermut kulturimullu tunngassutilik UNESCO-p eriagisassatut kingornussassanut allattorsimaffimmut ilanngunneqarnera pillugu frimærki ataaseq Aka Høeghmit suliarineqartoq saqqummersinneqarpoq. Frimærkit nunatsinni nipilersornermi sunniuteqarluarsimasunut tunngassuteqartut eqqumiitsuliortumit Camilla Nielsenimit pingasut suliarineqarput. Assitaliunneqarlutik Lars-Erik Svendsen, Weigert Orkesterimiit Jens Henriksen aamma nipilersoqatigiit Sumi. Frimærkit nutaat kingulliit marluk qulequtaqarput Kalaallit Nunaat sorsunnersuit aappaata nalaani. Taakku eqqumiitsuliortup Naja Rosing Asvedep sorsunnersuaq kalaallit isaannit isigalugu assilialiarai. Imigassaq pillugu inatsit qaammatini arfineq-pingasuni atuutereerpoq. Eqqunneqarneranilu siuttuusut Inuit Ataqatigiit inatsimmik allanngortitsinissaq isumaqataaffigaat. Isumaqataaffigisaat tassaapput imigassanik aalakoornartortalinnik ussassaarutaqartarnerup inerteqqutigineqalersimasup qasukkaavigineqarnissaa. Demokraatit allannguutissatut siunnersuutaannut ilaavoq inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit caféni imigassanik sassaallerfiusuni unnukkut arfineq-pingasup kingorna anisitaasarnerisa atorunnaarsinnissaa. Imigassalli assiaqusersorlugillu saagulersorneqartarneri aamma pisiniarfinni tuniniarneqarnerisa sivitsorneqarnissaat eqqartorneqarluaqqaartariaqartoq Inuit Ataqatigiit isummerput. Qanoruna ittumik siunissami nunatsinni imigassaarniariaasermik ilusilersuerusuttugut, taannalu ataatsimiititaliami suliassanngorlugu innersuupparput. Tassa nalilersuineq pisariaqarpoq aamma maannakkumut sangujoraarfiunngitsumik ingerlanissaq. Siunissami attanneqarsinnaasumik tamatsinnut peqataaffigineqarsinnaasumik politikkiliornissaq uani siunnerfigalugu oqaloqataaffiginiarlugu ippassaq oqaaseqaateqarpugut. Demokraatit imigassaq pillugu inatsimmut allannguutissatut siunnersuutaat sisamat Inatsisartuni ippassaq siullermeerlugit eqqartorneqarput, aappassaanillu novembarip arfernganni oqallisigineqassallutik. Siunnersuutit amerlanerussuteqartunit taperserneqarput. Ilulissani innuttaasut makitaasimasut peqqissusaat ilisimatuussutsikkut ulluni makkunani misissorneqaleruttorput. Misissuisut misissugaat pillugit paasiniaaffigaagut. Nunatsinni innuttaasut peqqissusaannik misissuinermi Ilulissarmiut peqataasut maani katersortarfimmi ulluni makkunani misissuiffigineqaleruttorput. Misissuineq inooriaatsimut tunngassuteqarpoq marloqiusamillu misissuinerulluni. Siullertullu apeqqutit misissorneqartumit allakkatigut akiortortinneqarput. Aappaa taanna timikkut misissuineruvoq, tassanilu ukiut peqataasup ukiui qanoq tassami naapertorlugit assigiinngilaarpoq, 35 sinnerlugit ukiullit tassa uummatip tillernera, puap pisinnaasai, oqimaalutarneqarneq, aap naqitsinera aammalu angissutsimillu uuttortaaneq. Peqataasut misissugassanik tigusiffigineqartut tamarmik kingusinnerusukkut allakkatigut akissutinik nassinneqassapput. Tassa paasitinneqartarput soorlu misissuinerup inernerini ilaannik, tassa aap sukkui, aap orsui, aammalu tartup, tassa aaviinerminngaanniit, taavalu aap naqitsinera, uummatit tillernera, aammalu puap pisinnaasai, angissut oqimaalutarnerlu, taakkua tunniunneqartarput imaat akissutitut. Misissuinermi sukkorneq, pujortartarneq, pualavallaarnerlu ilaatigut misissuiffigineqarput. Aamma inuusuttut tarnikkut peqqissusaat misissuiffigineqarluni. Assigiinngitsunik atorneqassapput, ilisimatuussutsikkut aamma soorunalimi atorneqarumaarput, kisianni aamma tamatsinnut atorneqassapput, tassami peqqissuserput soorunami tamakkiisuunngikkaluaq, kisianni ukua uagut misissukkatsinnik, immaqa oqarsinnaavugut innuttaasut peqqissusaat kissarnersioriput. Misissuisut illoqarfiit qulit nunaqarfiillu qulit tamangajaasa maanna tikissimalerpaat. Maannami Qaqortoq Aasiallu kisimik tikinneqartussani amigaataalermata. Ilulissani oktoberip 29-ata tungaanut misissuisoqassaaq. Poortukkat qaartartunik imaqersorineqartut USA-mi præsidentiusimasup Barack Obamap angerlarsimaffianut aamma nunanut allanut ministeriusimasup Hillary Clintonip angerlarsimaffianut nassiunneqarsimasut sillimaniarnermik suliaqartut Secret Servicemeersut nassaarisimagaat aviisi The New York Times allaaserisaqarpoq. Poortukkap aappaa Hillary Clintonip angerlarsimaffiata ungasinngisaani naninneqarpoq. Aappaalu Barack Obamap angerlarsimaffianut nassiunneqaraluartoq suli apuunneqartinnagu Secret Servicemeersut nassaarisimavaat. Kikkut nassiussisuuneri paasiniarlugit misissuisoqaleruttortoq Secret Servicemiit tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Tusagassiortup Jamal Khashoggip Tyrkiami Saudi Arabiap konsuleqarfiani Saudi Arabiamiunit toqunneqarnera nunap præsidentiata avoqqaaraa. Ülke olarak cinayetin üstünün örtülmesine Inuartarinninnissamut naalakkiisimasut akisussaaffimmillu qimarratiginninniartut isertuussiniartullu inuiaqatigiittut akuersaanngilagut. Kararlıyız. Jamal Khashoggi Saudi Arabiamiuuvoq, nunamilu aqunneqarneranik isornartorsiuisuugami ajortumeerneqarnissani sioragalugu USA-mi siornalu qimarngusuuvoq. Jamal Khashoggi Tyrkiami Saudi Arabiap konsuleqarfianut oktobarip aappaanili iserami kingorna takuneqaqqinngilaq. Kommune Qeqertallup illoqarfiini sisamaasuni, tassalu Kangaatsiami, Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani Aasiannilu najukkami ataatsimiititalianut ippassaq qinersisoqarpoq. Ataatsimiititaliallu kommunip allaffiini allaffeqartussat innuttaasut qanimut oqartussaaqataanermik misigisimanissaat pingaarnertut atuuffissarigaa oqaatigineqarpoq. Qaasuitsup kommuniusimasulli naajartulernerani innuttaasut qanimut oqartussaaqataanermik misigisimajunnaarsimanerannut aaqqiissutissatut eqqartorneqartalersimasoq, tassalu najukkani tamani ataatsimiititaliaqarnikkut oqartussaaqataanermik misigisimaneq nukittorsarneqarnissaa ippassaq piviusunngortinneqarpoq. Qinigassanngortittorpassuit piukkunnartut. Kommune Qeqertalimmi illoqarfiit tamarmik immikkut taasititsinikkut ataatsimiititaliani ilaasortassanik qinersisoqarpoq. Tamanna sioqqullugu sassartut qineqqusaartinneqarput. Najukkami, taakku ataatsimiititaliami qineqqusaartut tamarmik, soqutiginartorujussuarnik, oqaaseqarput. Ataatsimiititaliap suliassaa nassuiaatigineqartutut sunngiffimmi susassaqartitsinerup iluaniinnerusussaasut assigiinngiiaartorujussuusinnaassapput. Tassami innuttaasoq kinaluunniit qanorluunniit pitsanngorutissanik isummersortoq tusaaniarneqarnerulersussanngorpoq. Qinersiartorsimasullumi taannarpiaq perusuppaat. Tamaasa ataatsimik isigigamigit soorlu utoqqarnik meeqqanut sullisserusuttut, saqqummiussilluartut taavalu illoqarfitsinni amigaatigineqartut nalunngilluarneqartut, saqqummiisut taakkua taavakka. Taamatullu ataatsimiititaliamik pilersitsisoqarnerata siunertarpiaa borgmesterip imatut nassuiarpaa. Tassa siunertaa tassaavoq, innuttaasut, peqataanerulernissaannik, aqqutissiuineq. Tassa qaninnerusumik innuttaasut, illoqarfiup aqunneqarnerani peqataanerulernissaannik, qinersipput taakkulu illoqarfiit, uummaarinnerulernissaannik aamma aqqutissiueqataassapput kommunalbestyrelsip peqatigalugu. Andrea Sørensen Aasianni najukkami ataatsimiititaliamut qinigaasut tallimat akornannut inissippoq. Aperaarput sooq ataatsimiititaliamut tassunga ilaasortanngorusussimanersoq. Misigisimavunga massakkut, taakkua tunissutikka naammalersimasut. Taavalu uanga, inuiaqatigiinni tunniussasaqartariaqarlunga. Taamaasillunga siunniussimavara, ataatsimiititaliamut tassunga, qinigassanngortikkusullunga Aasianni aamma, piorsaaqataarusullunga, ineriartortitseqataarusullunga. Bettina Geisler Aasianni taaneqarnerpaalluni aamma najukkami ataatsimiititaliamut ilaasortanngorpoq. Uanga saqqummiussakka tassaanerupput, illoqarfitta iluani silami naapiffiusinnaasumik periarfissaqarnissaq, tassani meeqqanut utoqqarnut inersimasunut inuusuttunut issiaarluni oqaloqatigiiffiusinnaasumik peqarnissaq. Taava aamma, meeqqat anginerit, meeqqanut anginernut pinnguartarfeqalernissaq imaluunniit timimi atuiffiusinnaasumik silami inerititaqarnissatsinnut, pisariaqarmat illoqarfitsinni, illoqarfitta iluani pinnguartarfiit qiviaraanni meeqqanut mikinernuunerugami pinnguartarfiit. Kommune Qeqertallup 2019-imut missingersuusiornermini illoqarfinni sisamaasuni najukkami ataatsimiititalianut aningaasat katillugit 2,8 million koruunit illikartippai. Aningaasallu amerlassusaat ataatsimiititalianut tunniunneqartartussat najukkani innuttaasut amerlassusaat aallaavigalugit naatsorsorneqarsimasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut Olivia Iviup tassuugu saqqummiutissavaa. Uagullu aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.